Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tettilim irkul. Ass-agi wwiɣ-awen-d un gâteau, un gâteau trois étages, quatre étages, avec une crème très très bonne. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb. Ad zwireɣ di la crème i wakken ad tismiḍ. Teḥwiǧem daki 2 cuillères à soupe n chantilly, tagi ad tt-uqmeɣ après, ma teww yakk ad tismiḍ, bien sûr. Daki teḥwiǧem rebɛa tjeɣlin timeqqranin la maïzena. Teḥwiǧem daki snat tjeɣlin n sskeṛ. Teḥwiǧem daki yiwet n tjeɣlt n dessert n la vanille. Voilà. Yakk ad teḥwiǧem daki un paquet n nnefṣ n rritla le flan. Nekki uqmeɣ chocolat, kunwi le goût i wen-yehwan xedmet-t. Bon, yella la vanille, yella. Bon, ad rwiɣ yakk wiki en poudre. Ad smireɣ daki tura 1 litre uyefki. Voilà. Voilà. Ad d-ssewweɣ tura la crème-agi. Attan tura tewwa-yi-d la crème. Atan amek ara teffeɣ. Alma semmeḍ parce que uqmeɣ-as le flan. Voilà. Akka. Tura ad ddmeɣ papier film-agi. Ad t-ɣummeɣ. Iwakken ur yettrebbi ara tiqcert-nni sufella, ilaq ad tt-semlileɣ yakk akka. Parce que tiqcert-nni ad tettɣar. Donc, voilà. Ad t-ǧǧeɣ tura ad yismiḍ. Voilà. Tura ad uɣaleɣ la pâte. Tura ad uɣaleɣ la pâte. Ad teḥwiǧem daki 250 grammes wudi. Ad teḥwiǧem daki lkas ur yettaččar ara n zzit. Ad ixaṣ yiwen n uḍad. Ad teḥwiǧem daki lkas n tament. Tura ad ssefsiɣ yakk isufar-agi. Ad ten-id-ssefsiɣ yakk. Ad d-heggiɣ daki tijɣelt tameqqrant n bicarbonate. Akka. Ad tt-id-heggiɣ i ma yefsi waki isem-is. Voilà, tameqqrant, teččur. Atan uqmeɣ-as-d tijɣelt n bicarbonate. Atan twalam amek i la yettcuffu. Yettkuffut. Tura wakka ad t-id-ɛemreɣ daɣen ɣer yiwen uḍebsi, i wakken ad yismiḍ ula d netta. Alma semmeḍ, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Voilà. Ad t-ǧǧeɣ ad yismiḍ tura. Atan tura ad nexluḍ akka yakk, ad t-nsemmeḍ. Wala mi yella deg-s wudi, zzit. Atan ad s-d-rnuɣ tlata tmellalin. Voilà. Tlata tmellalin. Ad s-d-rnuɣ yiwet n tejɣelt n dessert n la vanille. Taki d tijɣelt. Ad rwiɣ kullec akka. Mbeɛd s ufus-iw ad kemmleɣ. Ad d-rnuɣ tura la farine. Voilà. Ilaq ad tsifem la farine daɣen. Voilà. Tura xedmeɣ s ufus. Taki safeɣ-tt-id. Atan tura amek i telqeq i tesɛa la pâte-agi, akka i ilaq ad tili, atan twalam. Voilà. Tura ad tt-id-wezneɣ, tura acḥal i yellan deg-s. Voilà. Attan tewzen kilu 983. Ad bḍuɣ lmizan-agi f rebɛa yeḥricen. La pâte-agi ad tt-bḍuɣ f rebɛa. Donc, tura ad tt-id-bḍuɣ. Tura mi ten-id-bḍiɣ akkaki f rebɛa iḥricen, ad ddmeɣ yiwen. Ad ten-ssewweɣ yakk tura kul yiwen weḥd-s. Teḥwiǧem daki un papier, papier-nni usewwi. Ad t-id-ggeɣ annect n waki. Wakken ad d-asen yakk kif kif-nsen. Ilaq ur ttdipasiɣ ara lkaɣeḍ-agi. Tura mi tt-id-uqmeɣ yakk akkaki, ad tsadlem yakk annect n ssniwa-nwen. Voilà. Même le papier-agi ad ken-iɛawen i wakken ad tessewwem deg-s, ad trefdem la pâte-nni facilement. Tura ad tt-id-fluɣ s la fourchette akka. Ad tt-rreɣ ad teww. Tura akka ad tt-ssewweɣ yakk rebɛa-yin les pâtes. Mi tewjed yiwet, ad rreɣ tayeḍ ad teww. Attan tewwa-yi-d tmezwarut. Ad tt-id-serseɣ daki, sufella la planche-agi. Voilà. Ruḥ ad xedmeɣ tura la crème. Tura ad heggiɣ la crème. Attan semmḍet. Attan amek i tuɣal. Ad d-uqmeɣ snat n tjuɣlin. Snat n tjuɣlin n uyennat. La chantilly. Ad tt-rwiɣ akka bac ur teǧellib ara. Voilà. Tura ad tt-id-xedmeɣ s ubatteur. Tura la crème-nni bḍiɣ-tt nettat daɣen f tlata. Ad d-bduɣ akka bac ad d-asent kif kif-nsent. Xedmeɣ, uzneɣ-tent, uzneɣ yakk ayen i yellan deg-sent. Rniɣ, bḍiɣ-tent f tlata bac ad d-asent kif kif. Ur d-tettas ara une couche tesɛa la crème kter n tayeḍ. Akka. Serseɣ-t-id daki i wakken ma suqmeɣ le chocolat sufella, ad tenɣel. Voilà, ilaq ad t-sɛedleɣ yakk s leɛqel kan. Ad d-ddmeɣ tura tis snat. Ad tt-id-serseɣ akka. Akka. Ad s-d-rnuɣ daɣen la deuxième crème. Tura aql-i kfiɣ yakk les étages-nni, xedmeɣ-tent. Tura ad ddmeɣ daki yiwet, une boîte de chocolat. Ad s-d-rnuɣ snat n tjuɣlin n zzit. Ad tt-id-ssefsiɣ. Ad tt-id-xedmeɣ sufella. Voilà, snat kan. Atan ssefsiɣ-d ccikula-agi. Ad tt-sselḥuɣ yakul. U ilaq ad teqqim, le gâteau-agi ad yeqqim deg frigidaire alamma 6 swayeɛ akka ilaq ad ilint, neɣ ma ulac, alamma d azekka-nni ṣṣbeḥ. Yezmer ad yeqqim toute la nuit, toute la journée, ad txedmem ṣṣbeḥ. Voilà, donc ad t-ǧǧeɣ tura, mačči yakk ad t-bḍuɣ. Ad t-ǧǧeɣ akka ad yismiḍ. Voilà. Après, ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Atan tura iṣbeḥ-d lgaṭu-yaki. Atan nniɣ, akken i d awen-nniɣ, ilaq ad teǧǧem si 6 swayeɛ d asawen. Netta yelha ad t-yeqqim bnadem la journée, ad teǧǧem iḍ kamel. Atan muqel acḥal i d aleqqaq, ma yecreb akkenni, yelha mliḥ mliḥ. Ur ssewwayet ara kan les couches-nni, ṛebɛa les couches-nni n la pâte, ur tt-ssewwayet ara kan mliḥ. Sinon, nekkini tewwa-yi cwiṭaḥ tmezwarut-agi cwiya tzad deg-s tiwwit, mais kenwi ur tt-ssewwayet ara mliḥ, ad d-yeṣbeḥ d aleqqaq, les couches-nni akk ad summent la crème-nni, après ad uɣalent, ad tuɣal d taleqqaqt. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, partagit-tt d twacult-nwen, d les amis-nwen, abonnit s aniwel n Sisi, à la chaîne-inu, rnut uqmet-iyi j'aime, serset-iyi les commentaires ma yella teɛǧeb-iken. Ɣas ma ur ken-teɛǧib ara, serset-iyi-d. Ma yella yella ci ixuṣṣen, ma yella, je ne sais pas, serset-iyi les commentaires. Ucekker neɣ n wayen nniḍen. Llan les critiques, bien sûr. Donc, mlet-iyi-d anta tamurt iseg i d-tettmuqulem. Ad nwali sani yewweḍ winat-agi, la chaîne-inu, seg wacu ad tt-id-tettwalim. Voilà. Ihi akkaki. Les morceaux daɣen, ma ten-tebḍum moyen neɣ d imecṭuḥen, aṭas n yeḥricen i d-yettak. Tzemrem ad teččem yumayen, telt eyyam seg-sen. Donc, le gâteau économique, oh, vraiment, il est très, très, très bon. Bnin mliḥ, mliḥ. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb. Donc, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.